Заб Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны хабарда ибжьаӡыз, еибакалҭла иааӡоу, заԥсуара зыбла ҷыц еиԥш иахӡыӡаауа, аԥсҭазаара ацәгьеи абзиеи иахаану Ҭарба Наира Кәаҳа-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны ӷәада ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара сиит Ҷлоу ақыҭа. Аешьеи аиҳәшьеи сыман, сеиҳабцәан. Ну, саб арра, иара ихатә гәаԥхарала дцеит. Сашьцәа анаауа, убасҟан саргьы саауеит ҳәа. Сара сымиӡацызт, нас сан дхәыҷын, усҟан 21, 22 шықәса лхыҵуан. Уи ашьҭахь абрачцәа дырбан, хымз лхыҵуан са сзыҳәан сан. Данца ашьҭахь, нас еилыркааит. Саб дыхнымҳәӡеит. Саҳәшьа, сашьа, са исеиҳабцәан, урҭ рааӡеит, са сиит, сангьы смамидацәа аҟан, саб иҩнра, смамида даҟан, сан ҳрааӡеит. Агәаҟра аныҟаз аамҭа азыҳәан, агәаҟра, амлакра, иабаҟаз? Заб изан иаҟазгьы, заб дызхагылазгьы рзыҳәан ицәгьан. Ҳара гәаҟрала ҳрааӡеит. Нас сара смамида қацәаа дрыман. Уа иааигәан. Ҩышықәса схыҵуазар акәхон, смамида аӡӷаб длымаӡамызт, уахь сылгеит. Сылган уахьгьы слааӡеит. Сашьеи саҳәшьеи аҩны иҟан. Сан Ҩардан-ԥҳан, Џьгьардатәын. Уахьгьы сан аиашьа длымаӡамызт, лаҳәшьа заҵә даҟан. Лаҳәшьа Ешыра шәаа дрыман. Аишьцәа аӡәгьы даҟаӡам, раб иҩнра аркуп ҳәа есқьынгьы гәаҟрас илыман сан рыцҳа. Нас сара арахь, қацәаа рахь срааӡеит, смамида лхаҵа дыҟан, Кәынта ҳәа Қацәба, дуаҩ бзиаӡан, аибашьраан уахьгьы деибашьуан, гәаҟрақәа ихигахьан, даан, даҟан. Смамидагьы аҷкәынцәа ҩыџьа уа иҟан, Сулики Алиошьеи ҳәа, ҩыџьа ишьцәа, раҳәшьа ҳәа сара сырбон, пату сықәырҵон. Иахьа саҟамзар, сылымкаакгьы рҿеиҵаӡомызт, убас ала. Ну, рырахә аҟан, рышәахә аҟан, анкьа 1000 ааӡаны шәкы абна илазҵаз ҳәа Қацәаа. Аслан Қацәба ҳәа. Убри иҷкәын иакәын. Саб ихабар ҳәа, аи, иҟаӡам, иахьагьы уаҵәгьы. Иԥсы ҭоу ҳәа, ушьҭа закәи иԥсҭазаараха, ҳара дызԥшаауаз иаҟадаз. Сашьа арра даныргагь дыԥсы дыршьит ҳәа. Дыбжьаӡит џьара. Аха ҳара ҳзеилымкааит. Ҳаб иашьцәагьы аҟамызт нас, саҳәшьа ддухеит, илызҳаит, Ешыра аграа дрымоуп. Саб ихаҿсахьа ипатреҭуп ҳәа сара сымҩаӡацызт, исгәалашәаӡом. Есқьынгьы хьаас исыман, сашьагьы хьаас иман. Убрахь аирра данаҟаз, нас дшыԥсыз еиликааит сашьа. Иԥсы шҭамыз. Аха цҳа иара дааит, иаб иҩнра имырӡит, дынхеит, дынҵит, ҭаацәараны, абас анцәа ишиҳәара даҟан. Аибашьра, абри аибашьра анцозгьы убрахь аџьабаақәа дуӡӡаны ибеит сашьа, иазбеи ихьӡын. Сан сылбон, аха уахьгьы сыҟазар лҭахын, аха арахь санаарга, сара сахьааргаз, смамида лхаҵагьы инапы сықәыргылан сибон. Аҷкәынцәагьы, сашьцәагьы. Аџьабаа рбон адунеи азна. Ацәаӷәараҵәҟьа сара смамида акәаҭан кны дцәаӷәон. Нас аныҟәгара ҳазланыҟәыргозеи? Уа иабеиҳәеи иҟақәазгьы, рабацәа рхагылан, аха ирзныҟәгомызт. Ҳара смамида лаб иҩнра убра лхы лражәит. Убра дыԥсит. Нас сашьа ихшаз ҳәа. Асду уан рҳәеит. Асақәхра даҿын лара, саб иаҳәшьа. Абри арҵәаа ҳәа дыҳәҳәозаарын, илзақәххӡомызт асы. Егьырҭ хәыҷқәан, сара анахь срааӡон, аха егьырҭ сашьеи саҳәшьеи имҩасын иахьцоз ираҳаит. Нас убысҟан ауаа бзиақәагьы Қарџь Џьота ҳәа абри ирҳәоны саҳаит сара ҳәа, усҟан сызхаану ҳәа иабаҟоу. Иааны асы ақәххны илыцхраан абас ала. Амҿы ԥылҟома, даҽак ҟалҵома, дырашәозма, ицәаӷәозма, игәаҟын. Нас усҟан афатәгьы, ахш ироуазгьы ашә уахь иргон. Аибашьра аныҟаз, аибашьцәа ирыҭон. Акәтаӷьҵәҟьа роуӡомызт ҳәа, аҵәаҵәҟьа жәны абас ала гәаҟрала нас аԥсҭазаарақәа ибзиаӡамызт, ибзианы иҟамызт. Иааргоз рымамызт, аибашьра цон. Арахь иҟазҵоз аӡәгьы дыҟамызт, ахаҵа дыҟамызт, аԥшаа дырхәозар, ахаҵа иамиз иаазырхша. Абас ала гәаҟрала ҳрааӡеит, ҳабгьы дыхнымҳәит, аха сашьа дҩалаган иҩнра, дынхеит, дынҵит, аԥсҭазаараҿ зегьы инапала иҟаиҵеит. Аҭаацәарагьы даланагалт, аҷкәынгьы аӡӷабгьы имоуп. Иара дыԥсит 45 шықәса дшырҭагылаз. Аибашьра аныҟала, нас, имцар ҟалозма? Ицаз саб иашьцәа иԥацәагьы имааӡеит. Ихнымҳәӡеит ҩыџьа. Нас иаргьы, сабгьы, убырҭ анаауа саауеит, нас, аибашьра ҳәа. Иара дыргаӡомызт, аха ихатә гәаԥхарала дцеит ҳәоуп сара ирҳәоны исаҳаз, исазҳәаз. Иҭаацәа иахьа уаҵәы, иаҳәшьцәа гәаҟуан, анахь ицон, арахь ицон, еилаҳкаауеит ҳәа. Зынгьы Шәантәылан убрахь сиасит ҳәа, убрахьгьы ибжьы газшәа, ус диасызшәа акраҳаит. Уахьгьы ицеит иаҳәшьцәа гәаҟқәа. Ицеит, аха ирбодаз? Уахь дыԥсыма, дахьыԥсыз ибаҩ ҳаздырӡом. Нас сангьы илзыцәгьахеит, 23 шықәса лхыҵуан, дхәыҷын рыцҳа. Сара, лҳәеит, абра аӡә дыҟан, лҳәеит, ҭырԥҳак аҩны, лҳәеит. Цалаҟа сықәгылан сыԥап ҳәа сылмырԥаӡеит, лҳәеит. Сара сзыҳәан сымирц лҭаххеит. Иныҟәызгода ҳәа, нас убысҟак агәаҟра рыхганы аԥсҭазаараҿы абасҟак ианылхылга, анарҭ ҩыџьа ахәыҷқәагь сызхоит ҳәа лгәы иаанагазаргьы акәхап. Усҟантәи ҳаамҭазыҳәан апату еиқәҵара рыман. Убри ирыцхраауан, нас акрымандаз, ахәыҷқәа ныҟәыргандаз ҳәа, абас ала ирыцхраауан. Сара саб иҭаацәараҿы бжьык аишьцәеи аиҳәшьцәеи ыҟан. Ԥшьҩык аиҳәшьцәа, хҩык аишьцәа. Саб иоуп нас хшарагь зуз. Егьырҭ иԥсит, урҭ аӡәгьы даарымгакәан. Саб ҳара хҩык ҳаимагәышьаны. Аҭаацәараҿы ахәыҷқәа иҟан, аха ирааӡон. Зегь дара ракәын. Амаҭәагьы нас ирацәаны иҟаӡамызт. Ирацәаны ирымаӡамызт, аха акы-ҩба иҟазгьы убри рыздырхон. Нас аԥатәгьы рыгдмырхаӡеит, ажәтәгьы рыгдмырхаӡеит, агәылацәагь рыцхраауан, адунеи пату еиқәҵара, аҳәоу еиқәшәара рыман. Ауаҩы илахь иану зегь дақәшәоит. Сара гәаанагарас исымоуп убас. Иахьа иаҳҳәап, аӡәы џьара ацара иҭахымкәан, убри дақәшәозар, убригьы акы амоуп, хык амоуп нас, аԥсҭазаараҿы. Аха зегьы-зегьы аамҭоуп, зегьы ԥсҭазаароуп, зегьы иманшәалароуп, аманшәалара. Ауаҩы ианиулак, зегьы ҟалоит, зегьы ҿиоит, зегьы бзиахоит, зегьы маншәалахоит. Абри амц мҳәакәан, имӷьычкәан, иԥхӡашала иҩны, уҭраҭых ауаҩы ианиоу, аԥш анааирых, аҟәыд аниоу, ақыҭа рҿы кәты ҟалоит, уажә ҳазҭагылоу ҳаамҭа ибзиоуп, ицәгьаӡам. Аха уаанӡатәи пату ақәҵара аҟаӡам. Уи сҳәаргьы, нас ԥасатәи изыҟам ҳәа дара ирхараӡам. Ҳазҭагылоу ҳаамҭа хәыҷык ихьанҭароуп. Иҵегь нас саннықәла, апатуқәҵарагьы збеит, аибабарагьы ыҟан, аиашьеи еиҳәшьеи, уажәы агәыблрақәа ыҟаӡам. Агәыблрақәа маҷхеит. Избанзар, абри аҿарацәагьы дара ирхароуп ҳәа сара исыԥхьаӡаӡом. Ҳаамҭа ҳазҭагылоу нас ихьанҭоуп. Аибашьра анаҳхаҳга, абри аҩыза аибашьра иҟалахьазма, Ҳаԥсны 60-ҩык ауаа ахәҵа изҭан. 60-ҩык ауаа. Иахьаҟаз сыздырӡом сара стәқәа. Имԥаӡакәа дара ирҿаҳҵон. Хҩык ахәыҷқәа, хымз зхыҵуаз убра наргеит. Убырҭ рыхәгьы ҟаҵатәын, рыԥхь ҟаҵатәын. Ари аԥсҭазаарақәа анаҟаз ҳара хәыҷык нас абзиарақәа анаҳба, хар ҳамамкәан ҳҟамлеи. Арҭ исрыцхраап ҳәа, абри ҳәа акы сгәаҟны, рыфатә, рыжәтә, абри сҽахьысыгӡон. Сан хәыԥҳагь дыҟан, аригь акы ҳшьуан, уи ҟәыд-мыдгьы зегьы-зегьы рыфатә, рыжәтә иахьа абри зегьы еилҳаргар акәын. Асас иааз абри иҿасҵандаз ҳәа абри акәын. Абри акы аныҟоу, хаак абри ныҟасҵоит, инысҵәахуеит. Аӡә дааины кофек инаджәылан, акры иара иҿасҵандаз ҳәа абри. Убыс нас, усҟан ус иҟан. Уажәы иаҳа нас даҽакала иҟалеит. Уажәы аибабарақәа иаҳа иҟаӡам. Усҟан еибабон, аанҿасра иаауан, аџьџьаҳәа, уразоуроу, ихәмаруан, иччон, уи иҟан. Уажәы ус иҟаӡам нас. Аибашьра ашьҭахь агәлымҵәахқәа ԥсит, ахәыҷқәаҵәҟьа ҵәаа-ҵәаауа, агьи имфаӡакәа шаҟаҩы гәаҟуадаз, иаауаз икаҳауаз ԥжәаны ажәлар анырҵон, абас акы ахымӡаахқәа. Абри са сахьазхәыцуа нас, абри агәаҟрақәа ирхыргаз, акгьы, ҳара ҳхаан усҟан даҽакалаӡа иҟан, ҳаргьы аибашьра ҳхаҳамгеи, аха нас ҳанҩықәла, даҽакала ҳҟалеит. Ари Аԥсноуп иахьыҟалаз, агәаҟра, ашьаарҵәыра, аҷкәынцәа ҳәа ҿаа-ҿаауа абжеиҳараҩык ԥсит. Сара саб иашьа иԥа аҷкәын 17 шықәса зхыҵуа иԥсырҭа-иӡырҭа сыздырӡом. Мишка ихьӡын, Аҭырба. Аибашьрааны иара иан длыман Ленинград дцеит. Аекзамен иҭиуан, иҭит, саб дахьеибашьуа саауеит ҳәа, даан, иаб дишьҭаланы еибашьра дцеит. Дахьцаз, абри Шрома ианалалоз, вертолиот ԥырмжәеи, убысҟан дҭан иара. Убри нахыс иӡырҭа-иԥсырҭа ҳәагьы ҳаздырӡом, иаб дцеит, Москва дыҟан, иԥшаара џьара, нас дрымазар плен ҳәагьы, нахь арахьгьы, аи. Нас абрахь рыбаҩқәа рбеит ҳәа абри Аҟәа иааргаз абра ала. Абри ргәы рҟычеит. Иаб дихыԥсааит иара иҷкәын, 17 шықәса зхыҵуаз. Ои, анацәа рыцҳақәа, сан лтәы нас уажәы абыргцәа, Џьгьарда дцаны ҳхәы лыман даауан. Абасҟак агәаҟра, нас ирфоз, иаҳфо ҳҿалҵоз, нас убрахьынтәи иаалганы, гәаҟрыла иаарыхын иҟаҵаны, абри акәын, уаҳа иабааргоз? Рхацәа аибашьра иҭахеит, даргьы гәаҟуа иқәын, аидгылара ҟарҵеит, ҳәоуеиқәшәара ҟарҵеит, ҳАԥсны еиқәзырхара Арӡынба, сикәыхшааит сара иажәа, сара ишԥасҳәо, аха зегьы ихы иалаиршеит, зегьы иԥсы иалаиршеит, аҩыза дирҳаит, ақәла дирҳаит, аибашьцәа ааигеит, ргәы ҟаиҵон, абааԥсы, шәҽшәырӷәӷәа, шәгәы кашәмыжьын ҳәа. Нас аиааира ргагәышьеит. Аԥсны ыҟоуп, Аԥсны еиқәирхеит. Абри шьала еиқәдырхаз аҿарацәа, абри дмырӡаат, абри пату ақәырҵаат, абри аҳәоуеиқәшәара раԥхьаҟа ироуа, пату еиқәҵара роуа, абарҭ рыԥсны адгьыл дмырӡуа, ашьа казҭәаз, абри анцәа рҳацәаз иҟаиҵаат. Аԥсуа жәытәнатә аахысгьы акала дыҟан рҳәеит, нас ичеиџьыка инапы иқәгылан. Абри ала, ачеиџьыкала, уаҩышьала, ҟазшьала, абри аԥсуаа реиӷьын ҳәа, абри жәытәнатә аахыс ирҳәон. Абри нахыс нас абыргцәа ыҟоума, аиҳабцәа ыҟоума, пату еиқәҵара рыман, аҳәоуеиқәшәара рыман, абзиабара рыман. Абри ԥхьаҟа имыӡуа, абри иаанхаз аҿарацәа, абри Анцәа еиқәирхаат, Анцәа суҳәоит. Ауаҩы амц имҳәароуп. Амц ҳәара бзиаӡам, бзиа избаӡом, иуҳәаз ажәа ҳәазароуп. Аус узлагаз наӡазароуп ҳәа, нас, ажәытәуаа ирҳәоит. Учеиџьыка, уҟазшьа, ууаҩшьа, амц мҳәакәан, ҭаацәашәала, абас аицынхара, абри ауп сара пату зқәысҵо. Пату зқәысҵо сара, нас, дыӡӷабума, дыҷкәынума, иҟазшьа бзиан, руаҩшьа бзиан, аԥсҭазаараҿы пату еиқәҵара рыман. Уи игәы бзиамзаргьы, еиликаауа, абас убри зегь пату ақәсҵоит сара убарҭ. 80 шықәса салгеит, агәабзиарагьы, сара сџьабаақәа абра Ахәҵантәи Ӷәада саауан. Вещмешок сыбӷа иқәҵан, избанзар, ахәа аӡӷаб дҳаман, дхәыҷын усҟан, акы аазгар акәын, акы згар акәын. Амашьына ныҟәаӡомызт. Уахьынтәи иаазгон, арахьынтәи уахь изгон. Агәабзиарагьы сыцәмаҷхеит. Усҟан, нас, ахәыҷы акәзаргьы, даҽакала иҟан ихәыҷызаргьы. Нас пату ақәын. Угәылагьы пату уқәиҵон. Иқәуҵаргьы акәын уаргьы. Убыс ала пату иқәҵара акәын ари зегь ҟазҵоз, пату иқәҵара. Пату уара мшыбзиа ҳәа уазҳәаз, бзиа убааит ҳәа иауҳәароуп нас. Уои, Аԥсны, анцәа рҳазшаз, Аԥсны мыӡуа. Иахьа ицәгьаӡам, аҵарақәа рымоуп зегьы, аҿарацәа. Даара ателевизорҿы даара ибзиан рыӡбахә рҳәоит, даара ибзиоуп. Аԥсны еиқәзырхазгьы дара рами. Ҳара ҳхаан асас, 80 шықәса ирҭысхьоу, зылаԥш ҳәаа ҭбаау Ҭарба Наира Кәаҳа-иԥҳа, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.